Klase na sad ko. So ang akong apo gisod sa bukag. Ano padung sa eskwelahan. Gisod sa bukag gikarga ni James. Ang sud sa bukag bata. Estudyante. Diri sa bukid mag-eskwela ang bata. Isod sa bukag. Tingno? Ang angal man ang magkarga kay iugon kuno ang iyahang bukag. Nga tugon kining apuha samot na ginagisud sa bukag. Pabor kay pagkatug niya. May na pagkabutang diha dong no? Tando oy. Dodong Kyler. May pagkalingkod nimo diha? Oh. Natug na ka diha dong? Wala. Kaluya. May man tani mo diha pagkatug. Dako kay kapuslanan ang bukag. Sudlanan sa mais, sudlanan sa saging, sudlanan sa bata. Gamit gid kaayo ang bukag. Diri view. Tutan. Lantaw ta sa atbang. Hayahay kay tandughan diri. Maglantaw-lantaw sa nindot kayo view. Nindot ang view diri. Sa atbang.